Allah wa bihamdihi subhanallah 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 wa bihamdihi astaghfirullah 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 alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi ya Hannan ya Mannan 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 ya Allah ya Rahman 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 ya Jalal wal Ikram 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 ya Husain ibn Ali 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 ya Hayy ya Qayyum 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 ya
Hey yak yum ya. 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 Allahumma maghfir lil mu'minina wal mu'minat. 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 Rabbana ighfir li wa liwalidayya. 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 Sayyidina Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. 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 Sayyidina Karimun
sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Karimun sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Karimun sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Karimun sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Karimun sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Karimun